Hey guys, this is Shots by the ABO Talk Show. So yesterday, Mercy Aigbe and the husband wey she snatch from another woman, Mr. Kazim Adeoti, host Ramadan lecture, where they talk about the Quran and everything. She even change, she don change her name o. Her new name na Haija Amina Mercy Adeoti. E no get the thing wey my gender no fit do o, to just collect man wey no be their own. But anyways, I no get anything to talk. Na wetin you sow, you go reap. Make una run go buy Oviose o. They dey sell really lovely shirt dresses, very mature, very affordable. They dey on Instagram @by_Oviose. Make una go shop. And make una no forget to subscribe to this our YouTube channel o. Una God bless. Amen.